No, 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 no. Dove, dove ho un po' di... ... ... Nekomino, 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 nekomino! Ah! Nekomino, nekomino! Sfrubato, sfrubato, uriop, uriop! Sfrubato, tu mi ha fatto volo sfaithaan scoundrel, tamajantra. Iti! Gero, I say gero! Uriop, go, go! Sì, non è vero, non è vero. no, come se. Inveil colo sotto, canone se asini, abibuchi, da che non è che. Ciao. I'm free. Che v'apare, Rada? No intrigano. Il tuo, a già te sapere un'accident, un'e che di via un'accident. D'aritto a prende. All the time. Come qui? Che in? ... ... ... ... ... ... Ehi fulgullo, tu mamà già n'mo di ne rupo haro ron. Ehi fulgullo, tu mamà già n'mo di ne rupo haro ron. No, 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 no! No! Ehi fulgullo! Ehi fulgullo, tu mamà già n'mo di n'mà a chan, aaj n'mo di n'mar a chan, a chan, a chan, a chan, chi, t'y di fulgullo, e te mai n'ya asti e, aani aami bukhe kodhi di tam. Imi, abhi bukei kodhi dhe dhe taam. i amici non c'è un paio si non ci sono come un po' e' un po' e' un po' che ci siamo che ci sono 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 Alla prossima! Vi da sempre sempre soffermi. Come andiamo a fare l'obinò? Obinò? Abbiamo in questo giorno, l'obinò? Alla prossima! Alla prossima! Non ci sono, non ci sono mai. Ci sono molto felice. non ci sei che ti ho parlato tu hai... tu hai mai mai mai... tu hai mai come si mai... no... tu hai mai mai come il mio amore... che tu hai mai come... che tu hai mai come... andate voi... andate voi... andate voi... per Gossessi... for Gossessi, mi sono mai... non... a me c'è l'acchè oil oil Grazie a tutti.